So, didi ha, kuan, ha aton dump site. May-ada ko usa nga barkada nga nagtatrabaho didi ba. Panday na kuno hiya. Pero panday hiya, an iya mga gamit. Kay waray man niya gamit. Iya mga gamit, hinuram la niya. Man kita daw. Metros, an kanito, metros. Tampapa. Sirutso. Tampapa gihap. Mamay ka la. Waray lagi gamit nga panday. Panday ito, pero waray gamit. Nasabtan na ngay-an, ano? Nasabtan na. Mga pakboy, yan niya, Eroy. Pare! Pare! Amo ito, pare. Kay babaero ka man. Hin-o? Nato na sa nga pare. Basta pare. Basta pare. Pare la. Bisan maaday madi, natira. Kay pakboy lagi. Pakapakboy ka man, di ka man nasubad na yawa. Amon mga tirada. Sinukol mo ito yana? Sinukol ko. Hukal lagi pa niya, Erong. Sinukol ito, pare. Kay diri ka naghahakot ngadto semento. Yawa ka skill to. Ay, skill ka? Alang. Puta. It mga nanahakot, it mga labor. Yun, nag-skill, Haim. Ako la. Gusto ko. Gusto mo mag-skill? Oo. Ano kung pag-apply ngadi? Ma'am, ma-apply ako pag Pwede mag-apply. Ano ka? Ano ka, skill? Labor, diri. Skill. Gusto ko skill. Ano man it imo kuan, may gamit ka, waray? O, ano man nga mag-i-skill ka nga, waray ka man gamit. Ay, manghuhuram ako. Putis ka. Por, nasiring man kuno niya, skill man kuno niya. Skill niya, nimo? Hala, gad. Pero nag-skill hiya nga waray hiya gamit. Ah, may-ada na. May-ada na, pero hinuram. Yan na, may-ada na.